Yiɗegol daragol ka pete. Sakharaati ko jam'u sakhra. Sakhra ko ɗee pete wonɗe ka Jabalu Rahma. Jabalu Rahma fayda ko kaaƴe pete tun, kaaƴe ngaada. Ko ɗun mooɓondirɗon woni fello. Ley on no waɗi pete, pete, pete. Nelaaɗo arno haa ley ka pete ɗen wonno, ko ɗon o darii, o ƴawaano. Jooni non, a yimɓe no ƴawi ton, a sikkay hottollo no rawni pen. Ɓe no haɓɓiti, ɓe ƴawa dow, ɓe waɗi potohun dow, potohun siman dow, ka meelen. Ɓe yahay daroo ton wona tiragol fotooji. Tak, fero Facebook. Ii, meɗen Arafa fen ɗon, o yari meɗen ka hoore pellun. O yari ko ɗun ɗoo, ko wiyetee Jabalu Rahma. Ɓaawo an ɗoo, ko okkotoo ɗoo. Woɓɓe ina ko oo ɗoo Nelaaɗo fempunoo. Ah, on ɗon Nelaaɗo faati woni duuɓi 1400 si o fempa. Ala kulli, Nelaaɗo arno haa ka ley, ka pete, argol haa daro ɗon, so tigi heɓi feere, no moƴƴi. So heɓaali feere, kala wo ka o dari e nder aynde Arafa nden, no yona. Ɓay Nelaaɗo ari darike ɗon, o inni ko ɗoo mi dari, kono nde aynde ɗoo fof ka dare nani. O wi'i, "Yujzi'ul wuquufu", no yona daragol, "fi ayyi makaanin", kala wo nokku, "min Arafa", e nder Arafa on. "Li anna Arafata kullaha mawqifun", sabu Arafa on fof ko darorde, kaka dare. "Illa batna Urana", si wonaa ka aynde Urana. Aynde Urana nden, nden ɗon naataa e nder Arafa on. Ko ɗon woni keerol ngol. Ko telen hirnaange. Iwruɗo Mina ko ɗon atto hewtude tawo. Ɗun waɗi nde juulirde Masjidi Namira, telen ka almaami wonirta ɗon. Si julde feccaama pecce tati, feccere wootere nden heertinde ka almaami wonirta ɗon, nden ɗon naa e Arafa jeyaa. Arafa no taƴi juulirde nden. Ko ɓuri ɗuuɗude kon non ko e nder Arafa on jeyaa. Kono ka almaami woni ɗon, ɗin saffuuji ɗon waɗi saffuuji 10 ɗon, ɗin ɗon naa e nder Arafa jeyaa. O wi'i, "Fa innal wuquufa bihi", tabiti wonde daragol ɗon ka waadi Urana, batnu Urana, laa yujzi'u, yonataa, bil ijmaa, e hoore fottaangol karamokooɓe. Wa yustahabbu, no yiɗaa, an yakuna al wuquufu, nde daragol ngol laatoto, inda sakharaati, ka pete, aw qariban minha, maa hara no ɓattii pete ɗen, hasabal imkaan, no newori wo. Ɗoo non, yani, en anndi jooni, si hewtaama Arafa, tantiji ɗin no sennditaa embere peyji ɗin. Inne Lagine tantiji maɓɓe ɗin ko ɗoo. Senegal ko ɗaa, Mali, Burkina Faso, Sierra Leone, Liberia, Guinée Bissau, Mauritanie. Ɗoo, yaa tawa ɗi tantiji ɗaa, wiyee ko tantiji ɓe Iran ɓen, ɗii ɗaa tantiji ko Malaisie, ko Indonesia, ɗii ɗaa tantiji ko Turquie, ɗii ɗaa tantiji ko, masalan, ko Kuwait, ko ɗun ɗoo, ɗun ko non senndiraa. Arafa no nanndi haa feƴƴiti. Kala taraw mo yaaɗaa, a wi'ay ko yo iwɗaa jooni. Mari tarawje njane, ƴaaji haa feƴƴiti. Mo iwi ka tanti mun inni jonna yaade ka Saharat, Jabalu Rahma. Kara o annditiroyta artugol haa hewta ka tanti makko. Buy no yaha majjira ton, wona e ɗaɓɓutugol non ñallal ngal fow e naange, sonjo, giiti ɓe ɗaɓɓa. Min ɗoo min yaali ɓee ɗoo, ɓe yaltiino ɗoo ka ɓe yaltunoo ɗoo bimbi, min yaali ɓe. Ɓe, min nanu ɓe wayno ɓe inni ɓe yaade ka pellun. Ɗun waɗi giɗɓe ɓen ɓe innay menen, wonaa men responsable kala yawɗo ka fello. Men ɗaɓɓitataa, men tefataa, men yeynataa. Alla artirii mo awa, sinaa ɗun en fottoyay Mina. On tigi wonugol ka tanti muuɗun, o juula ɗon, o waɗa du'aaji ɗin, waɗa ko wattee kon, ko ɗun fewndo ɗoo. Ɗun non ɓuri moƴƴude wi'ugol yahay ka juulirde Masjidi Namira, maa yahay ka pellun Jabalur Rahma. O wi'i, فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في هذا المكان, Nelaaɗo darike e nden nokkuure ɗon, وقال, o maaki, وقفت ها هنا, mi darike ɗo'o. Kono وعرفة كلها موقف, Arafa on fow ko darorde, fow ka dare. رواه أحمد ومسلم وأبو داود. Ɓee ɗoo filli hadis on, ɓen hadisi Jaabir, hadis mo Jaabir eggani en. والصعود إلى جبل الرحمة, ƴawgol ka pellun ko wi'etee ko Jabalu Rahma, jabal pellun yurmeende, ƴawgol ton, واعتقاد e fiɓugol, أن الوقوف به, daragol ka hoore pellun ton أفضل ɓuri moƴƴude, خطأ ko faljere. وليس بسنة, naa sunna de jeyaa, Nelaaɗo ƴawaano dow ton. Ƴawgol ka hoore pellun ton alaa ɓural few. Naam, ko wi'uɗen kon, yo on tigi wonu ka tanti muɗum, o waɗa dewe ɗen. استحباب الغسل, yiɗegol lootagol sino daraade Arafa. ويندب الاغتسال للوقوف بعرفة. No yiɗaa lootagol fii daragol Arafa. Lootanagol daragol Arafa. وقد كان ابن عمر رضي الله عنهما, laatinoke Abdullah ibn Umar, Allah weltano mo kanko e ben makko, weltano sahaabaaɓe fof, wattida en e maɓɓe. O laatinoke يغتسل, himo lootanoo, لوقوفه, fii daragol makko, عشية عرفة, kiikiiɗe Arafa. رواه مالك, Imam Malik filli ɗum ɗoo. واغتسل عمر رضي الله عنه بعرفات وهو مهل. Omar, o dari, o lootanike daragol, lootanike Arafa, tawi وهو مهل, tawi mo ewno, mo nooto. Ɗo lootagol fii daragol Arafa, fewndo wonno ko yo seppe yahe. Iwgol Mina yaha, seppa yaha Arafa, fayda no ko telen wano 7 kilo haa 8 kilo. No woɗɗi. Nde on tuma hewto hara o lakkaama de. Si tawi ko non, tawi mo lakkaa, e mo tuuni, o fuɗɗike luuɓude, mi yo looto ɓay ko e tummbondiral o woni e yaade. Waɗanaa ella. Kono si tawi ko fewndo ɗoo, ko e bisje climatisaaɗe, haa ɓunni yilo, on tigi woni e yaade. Hay huunde, o lakkaaka, o tuunaa, o hay huunde. Ɗoo naa bee on tigi looto. Ko waawi yawde tun. آداب الوقوف والدعاء, neediiji daragol Arafa ton, e neediiji fii du'agol ɲande Arafa. En yewti ɲande Arafa ko ɲallal ɓurngal teddude e ɲalormaaji hitaande nden. Alaa ɲallal e nder hitaande nden haa nde timmita. Ɲallal hittungal ka Alla, teddungal ka Alla, mawnungal ka Alla, ngal moƴƴereeji heɓotoo e muuɗum, hewti ɲande Arafa, wonande wonɗo Arafa ton. En yewtiino wonde Allah subhanahu wa ta'ala o ndaaray yimɓe wonɓe Arafa ton, o inna malaa'ikaaɓe ɓen, o yi'i ɓe, ndaaree ɓe. Ɓe no iwri cenɗe ɗen fuu. Ɓe fof ɓe waɗi tenue gooto. Ko'e maɓɓe ɗen fof no sanfitini, hay gooto waɗaa kufre. Ɓe ko ari, ko noddaandu am ɓe nooti. Ko yo mi yaafo, ko ɗum ɓe faalaa. Mi yaafike ɓe, mi waɗi on seede, mi yaafike ɓe fof maɓɓe. Ndaaree ɓe, min so mo rewa Allah no woodi ko rewammi, ndaaree ɓe. O mantora ɓe e hoore malaa'ikaaɓe. Ɗi yewtii ɗum. Jooni non, honɗum mo Allah moƴƴi e muɗum haa tawoya nden ɲande, tawi himo Arafa nden ɲande? Ko honno haani wonirde nden ɲande, ngal ɲallal? Honno ngal haani feƴƴirande mo? O ينبغي, no foddi, no haani, المحافظة على الطهارة الكاملة, reenugol e hoore laaɓal timmungal. Laaɓal timmungal, tawa on tigi o aldaa e janaaba. Himo salligi. O to fayda ɲallal ngal fof hara mo wonde ɗum. Si salligi on firtike, yo yahu kisan, o fiɓa mo kadi. Ɓay ka sallige no woodi, jooni ndiyan no woodi. Hara daa'iman mo wondi e salligi ngal ñallal ɗoo. Wastiqbalul qiblati, o fewta qibla on kadi. Wal ikthaaru min al istighfaari, e ɗuɗɗinagol, hebbinagol, insinagol. Wa zikri, e jantagol. Hono no insinagol? Ko ɗaɓɓugol Allah yo Allah yaafo, ɗaɓɓirgol Allah yo Allah yaafo ɗum. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Torɗaa Allah yo Allah yaafo ma. Si Allah yaafike ma, haray a mali koni yo. Wallahi, si Allah yaafike ma, faljireeji ko faljuɗaa kon, bonnireeji, bakkatuuji, haray a heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Kono non, ko heewi kon Allah so yaafoto ma, a toroto mo. On tigi toro Allah yo Allah yaafo mo. Wa zikr, e jantagol innde Allah. Wala zikrullahi akbar. Jantagol innde Allah no mawni. Dewe ɗen fof alaa ko hewti jantagol innde Allah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Laaɗo maaki, khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haa wowlugol ɗum. Ɗum woni jantagol innde Allah. Wa du'aa'i li nafsihi, e du'anagol hoore mum. Torano hoore mum, Allah okkoran aljanna, Allah dandan yiite, Allah pooɗu balɗe an ɗen e hoore diina jaɓaaka, Allah okkoran yaajeende e neweende, okkoran iimaan, okkoran ɗum ɗo, okkoran ɗum ɗo, dandan ɗum ɗo, dandan ɗum ɗo. Wa li ghayrihi, e woɓɓe goo kadi, o watta ɗon tawa yumma makko e ben makko, pati makko e soro makko, ɓen ɗon fof, e enɗan makko ɗan, e ɓiɓɓe makko, e ɓeynguuli makko ɗin, e siɓɓe, e yiɓɓe fof, e julɓe ɓen fof. O doro, o toro, bima sha'a, ko faalaa o, min amri diini wa dunya, e fiyakuuji diina kan, e fiyakuuji aduna. Wa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Naa yo on tigi toro fii aduna tun, o yejjita fii laakhara. Wonaa yo toro fii laakhara tun, o yejjita fii aduna. Yo hiɓɓindir ɗi. Ma al khashiyati, wondude e hulgol Allah non, e yankinagol. Wa huduril qalbi, e tawegol ɓernde nden, tawa ɓernde nden no ɗon, on tigi no miijo ɓernde makko nden, e ko woni e toraade kon no yaadi. Wonaa ɗenngal ngal no wowla goɗɗum, ɓernde nden no hucciri to. Wa raf'il yadayni, e townugol juuɗe ɗen kadi ni. Sabuna no jeyaa e nokkuuli fillaaɗi wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o townuno sookeeje makko ɗen ko o du'oto Arafa ɗoo. Qala Usamatu bnu Zeydin, Usama ibnu Zeyd o wi'i, kuntu ridifa nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam bi Arafatin. Mi woniino waɗɗodaaɗo Nelaaɗo. Ridf ko ɗiɗo waɗɗagol daabe gooto, maa moto gooto. Sipportaaɗo. Nelaaɗo tan no sipportimmi Arafa. Fa rafa'a yadayhi yad'u, o towni sookeeje makko ɗen, himo toraade Allah, o towni ɗe ni. Rawahu Nasaa'iyu, oo ɗoo hadis ko filli mo ko Imaamu Nasaa'i. Cheikh Albani rahmatullahi alayhi, o maaki ka Sahih Sunani Nasaa'i, o maaki tuugorde makko on no selli. Oo ɗoo hadis ko hadis selluɗo. Parce que mi inni no jeyaa e nokkuuli ka tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam fillaama e makko wonde o townuno sookeeje ɗen ko o du'oto ɗon ɗoo, ɗo Arafa ɗoo. Wa an Amr ibn Shu'ayb an abihi an jaddihi, ittaama e Amr ibn Shu'ayb, o itti e ben makko, on no kadi itti e ben mum, ɗum woni soro Amr. Qaala, soro makko wi'i, ko Amr ibn As, kaana aktharu du'aa'i nnabi sallallahu alayhi wa sallam yawma Arafa. Laatinoke ko ɓurnoo heewude e du'aa Nelaaɗo on, toraare makko nden ñande Arafa, ko ɓurnoo heewude ko o maakayno, laa ilaaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihil khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. O ko du'a. Noone honɗum e du'a? Ko du'aul ibada. Wonaa du'aa'u talab. Du'aa ko nooneeji ɗiɗi. Ko du'aa'u al-ibaadati e du'aa'u talabi. Ko du'aa dewal. Mantugol Alla, mawnde Alla, fii a heɓu baraaji. Hara toraaki Alla yo waɗane hay huunde, a wi'aali kadi yo dande hay huunde. E du'aa ɗaɓɓirgol Alla goɗɗum, imma yo waɗane, maa yo dande. Sa inni subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ko du'aa ni. Kono a toraaki ɗo hay huunde. A mawnini Alla. Ɗo wiyetee du'aa'ul ibaada. Du'aa'u talab, Allahumma ighfir li, Allahumma arhamni, Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, Allahumma taqabbal minni, Allahumma ij'alni min ibadika as-salihin, Allahumma wassi' li rizqi, Allahumma arzuqni dhurriyatan salihatan tayyibatan mubaraka. Sifan ɗum ɗo ko du'aa'u talab, ɗo a torike Alla. Alla yaafoɗam. A ɗaɓɓirii mo. Alla dandan. Dandan yiite, dandan bone ayɓe, dandan, dandan. Alla ɓeydanan liimaanu. Alla okkoran zurriya moƴƴo. Alla okkoran sonnaajo moƴƴo. Alla naadan aljanna. Ɗum ɗo ko du'aa'u talab. Nelaaɗo o maaki ɗo, "Laa ilaaha illallahu, reweteeɗo e hoore goonga alaa si wonaa Allaahu, wahdahu, kanko tun, laa shariika lahu, o alaa kafidiiɗo de, lahul mulku, ko kanko jeyi laamu ngun, wa lahul hamdu, kanko jeyi yettoore nden. Biyadihil khayru, ko e junngo makko moƴƴere nden fow woni. Wa huwa, kanko, alaa kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko o waawɗo." Ɗum ɗo fof ko jarnugol Alla, ko mantugol mo, coobugol mo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi, wa lafduhu, e ko filli oo ɗoo, e ko Imam Ahmad, kañum e Imam Tirmidhi. Wino wa lafduhu, konngol no kanko Tirmidhi no o fillori non, ko wonde, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal, Nelaaɗo Alla on maaki, khayru du'aa'i, ko ɓuri moƴƴude e du'aa on fow, toraare nden fow, du'aa'u yawmi Arafa, ko du'aa toraaɗo ñande Arafa. Wa khayru ma qultuhu, ko ɓuri moƴƴude ko mi wowli kon, ana min, wan nabiyyuuna min qabli, e annabaaɓe attiiɓe lan ɓen, ko ɓuri moƴƴude men fof ko men wowli kon ko ngol konngol ɗoo. Wi'ugol, "Laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Dow gaa ko maanaa o addi e hadis Amr bun Shu'ayb on. Oɗo nas mo Imaamu Tirmidhi filli on ko nii o ardiri. Nelaaɗo maaki, du'aa on fof ko ɓuri moƴƴude ko du'aa mo neɗɗo du'ii ñande Arafa ka Arafa ton. Kala konngol wowlaangol, konngol ɓurngol teddude, ɓurngol jogaade baraaji, ko wi'ugol, "Laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Hebbinen wowlugol ɗum. Ɗum kutataama cher. Fus facture arata inna ya yoɓu ɓay a wowli ɗum laabi haa sabakaari. Normalement, ara e du'a société on haa sabakaari. Na sifa consommation courant ma téléphone. Jokken ɗum. Sa ari jooni embouteillage, e dari. So nanga wi'ugol ɗum, "He, no huunde kaari," nanga ɗon e lintugol anndeeji e propagandeeji. Jokku fawo, ƴanta, subhanallah, subhanallah. Jokka ɗon. A wona jooni milliardaire, jokka baraaji. Cheikh Albani ka Sahih Sunani Tirmidhi o maaki hadis on himo moƴƴi. Wa yurwa, no fille, anil Husayn ibn al-Hasan al-Marwazi, itta e oɗo, no filla e oɗo, qala, o wi'i, sa'altu Sufyan ibn Uyayna. Mi landike o Sufyan ibn Uyayna. Ɗen anndi Sufyan ibn Uyayna, telen ka anndugol hadis selluɗo e mo sella. Ko e kummaluuɓe moolanaaɓe ɓen o jeya. Sufyan ibn Uyayna. O wi'i, mi landi oɗo an afdali du'aa'i, yawma Arafa. Ko honɗun ɓuri moƴƴude e du'a ɲande Arafa? Faqala, o wi'i, ko yaawi لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Oɗo du'a ɓuri moƴƴude, kanko Sufyaan ibn Uyayna o wi'i. فقلت له, mi inni mo, هذا ثناء وليس بدعاء. Ɗun ɗoo ko mantugol, wonaa du'a ni. فقال, o wi'i, أما تعرف حديث مالك بن الحارث؟ O wi'i, ene a anndaa hadiis mo Malik ibn Haris filli on? هو تفسيره, ɗun ɗon woni ko firi ngol konngol ɗoo. فقلت, innumi, حدثنيه أنت, yewtin on ɗon hadiis. فقال, o wi'i, حدثنا منصور, Mansuur yewtii men, عن مالك بن الحارث, o itti e Malik ibn Haris. قال, Malik ibn Haris wi'i, يقول الله عز وجل, Alla tedduɗo mawnuɗo on no wi'a, إذا شغل عبدي ثناؤه علي, si hilninii jiyaaɗo on mantoore makko nden e an, o mantugol lan, ɗun ɗon o hilnike ɗun ɗon, ɗun ɗon maapinii mo, o jokkii ɗun ɗon, عن مسألتي, gaay toragol lan, tawi ko mantugol lan ngol, ɗun haɗi mo o toragol lan. أعطيته, mi okkay mo, أفضل, ko ɓuri moƴƴude, ما أعطي, ko mi okkata, السائلين, torotooɓe ɓen. قال, o wi'i, وهذا تفسير قول النبي صلى الله عليه وسلم, o ɗun ɗoo ko firo maaku Nelaaɗo, ko Nelaaɗo maaki, ko ɗun ɗoo ko firo, ko tradition mun on ni, translation on makko on ni. Maanaa wo si tawi, o wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, si tawi jiyaaɗo an on hilnike, aaninii mo, maapinii mo, jarnugol lan mantammi, ɗun ɗon waɗi haa tawi hay o waawaa lan toraade. Mi okkay mo ɓuri moƴƴude wonɓe lan e toraade ɓen ko mi okki ɓen kon. Maanaa mun, si tawii hiɗa mantude Alla, jarnude Alla, kan kadi o yejjitataa ma. ثم قال سفيان, on tuma Sufyaan wi'i, أما علمت ما قال أمية بن أبي السلت حين أتى عبد الله بن جدعان؟ O wi'i, ene a anndaa ko Umayya ibn Abi Salt, ko o wi'unoo, oo ɗoo ko ngawloojo. Ɓaawo o arii ka Abdullah ibn Jada'an, on ɗon ko lanɗo, ko honɗun o wi'annoo mo? طلب نائله, tawi mo ɗaɓɓude dokke on lanɗo on. Ngawloojo on arii ka lanɗo on, no faalaa heɓugol goɗɗun e juuɗe makko. Honɗun o wi'i? فقلت لا, min mi anndaa. Mi anndaa ko Umayya ibnu Abi Salt o wi'annoo Abdullah ibnu Jada'an. Ɓay o arii toragol mo, honno o torornoo mo, mi anndaa. فقال, o wi'i, kanko Sufyan ibnu Uyayna, o wi'i, قال أمية, Umayya ibnu Abi Salt o wi'i, أأذكر حاجتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء وعلمك بالحقوق وأنت فرع لك الحسب المهذب والثناء إذا أثنى عليك المرء يوما كفاه من تعرضه الثناء، كفاه من تعرضه الثناء. Oɗo ɓay ngawloojo on ari, o tawi lanɗo on, o inni, "أأذكر حاجتي؟" Ena yo mi wowlu ko mi faalaa, ko mi toro min na waray excellence. Haray miɗo faalaa yo on wallito lan seeɗa. Faalaa oto on an kun boniino, haray cuun an kun fayda ko yankun, hara ɗoo meɗen ari ɗaɓɓugol ballal e juuɗe mooɗon. أم kaa قد كفاني yonii lan, حياؤك hersa maa kan, ko a hersoowo, goɗɗo ara, Anndaa ko goɗɗum o faalaa, o yaha hara o heɓaali. Inna shimataka al haya, jikku maa on, shima ko jikku maa on ko hersa, ko a hersoowo. Ani no jeyaa e jikkuuji moƴƴi hersugol. Mi hersoowo, ko heewi kon o watta piiji hersiniiɗi. O wi'i, "Wa ilmuka bil huquqi," e anndugol ma kadi haqqeeji ɗin, hiɗa anndi e mo bee ko hanndi kon, hiɗa anndi ɗum. "Wa anta far'un," an ko a salndu. "Lakal hasbu," hiɗa mari asko, mari ka iwɗaa. Ko a salndu kon, hiɗa mari binndeere. E asko al muhazzab, moƴƴinaaɗo, labaaɗo, tahdib, ko ittugol kala ko foddaa, ko moƴƴaa, ko ɓeydii, ko hatonjinaaka, lutta ko haani kon tun. Wassana, e toowal e ɓantal dow. Mantude kadi mawɓe makko ɓen, lasili makko on. Iza asna alayka al mar'u yawman, si tawi goɗɗo jarniima, mantiima, coobiima ñande goo, kafaahu, ɗum yonii mo, min ta'arrudihi athana, e di o, min ta'arrudihi athana, e weeɓitanagol mo fay jarnugol maa toragol. Maanaa, si goɗɗo ari, ñande o ari o mantiima, haray hatojinaande kadi mo inna awa ɗo, haray meɗen faala ɗo ballal, haray ko addi men ɗo ɗo, ko hatojingol. La, so on tigi mantiima tun yo fanko, haray lanni. Sufyaan ibn Uyayna, ko honɗum o addiri ɗum ɗo? Ko hollugol wonde yimɓe tedduɓe ɓen, sa faala goɗɗum e juuɗe maɓɓe, wonaa wi okkoree lan. Haa, ko kala ko waɗɗon hawnaaki, ko on mbii kaari en. Allahu akbar. Ben mon en. Hee, ɓen. Sifa ɓen alaa. Laayi o mari baaba. Laayi. Ah, ya sikkude on tigi yaltire ɗon ni. Hein? Ɗum no ɓuri on tigi argo en awa haray, meɗen ari ɗo ɗaɓɓugol ɗo haray, wallahi, hunde kaari hannde fayande fataali toon, warni mi, warni mi, warni mi. Neɗɗo tedduɗo no yiɗi manteede, yani gila lawnu, tawan ɗum ɗo ko wonaa e wowleede, wonaa wasi ko ko haani kon. Ko haani e ko wona e waɗeede wonde haray ko gootum wonde hara no serti. Ko heewi kon e yimɓe lamɓe ɓen, maa marɓe ɓen, si ɓe waccaama ɓe okka. Molto okka nii tun hara goɗɗo o anndaa ɓe heewaa waɗde. Hoore ko haani kon, na okkirgol fii mantaama. E na hirde ñama kala. Kono ko ɗum ɗon woni fayda ko anndaa, ɗum woowaa. On tigi waccaama tun, masala, yaltina ga hara ko kesi tun. 20 000, 20 000 ji kaɓɓi. Ey! Allahu akbar! O, kaari mo kaari, ko onon wannon ɗo ɓe waɗɗi ɗum ɗo, ɓe jayi ɗo, ɓe cikkoyi ɗo, ɓe ɗo. Ko mawɓe mooɗon wanno hunde kaari, wanno hunde kaari ɗo haa fayda, ɓe manta haa ɓe ɓurna ka haanunoo ɗon. Shaahidu on ɗo ko wonde Allah subhanahu wa ta'ala huwa akramul akramin. Kala tedduɗo, kala okkoowo, kala moƴƴo, kala yurmeteeɗo ko Allah ɓuri. Si a mantii mo, a waccii mo, ɗum ɗon yonii e wi'ugol yo okkore maa yo dande. Haray ko lutti ko ngo waɗay. Summa qaala, refti o wi'i, "Ya Huseyn, waño Huseyn, haadha makhluuqun, oo ɗoo ko tagaaɗo nii." Oo ɗoo, Abdullah ibn Jad'an, ɗoo ko lanɗo, kono ko tagaaɗo. Oo ɗoo ko tagaaɗo, yaktafi bi thanaa'i alayhi duuna mas'alati, himo yondinora mantugol mo, gaayi toragol mo. Fa kayfa bil khaaliqi, ko honno yi'ruɗaa non taguɗo on kan? Honno sikkuɗaa he o taguɗo? Allahu akbar. Wa rawal Bayhaqiyyu, Imaamul Bayhaqi no filli. Kono Mu'alliqu on ley, o inni sanaduhu da'if. Tuugorde o hadis ɗo ko lo'uɗo. An Aliyin, o itti Ali radiyallahu anhu, qaala, Ali wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wo maaki, wo, ɓayna sella. Inna akthara du'aa'i man qabli. Tabiti wonde ko ɓuri heewde e du'a attinooɓe lan ɓen, minal anbiyaa'i, modde annabaaɓe, wa du'aa'i, e ko ɓuri ɗuuɗude e du'a an on min, yawma Arafa, ɲande Arafa, an aqula, ko nde mi innata, laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. O wi'i ko ɓuri heewde e du'a annabaaɓe attinooɓe lan ɓen, e min kadi du'a mo mi du'ori on ɲande Arafa, ko oo ɗoo du'a. Wonde reweteeɗo alaa si wonaa Allah gooto, kanko tun alaa mo kafidi, laamu ngun kanko jeyi, yettoore nden kanko jeyi, kala huunde himo waawi. Allahumma Allah, ij'al, waɗu, fi basari, ka gite an, nuuran, annoora. Ka giiɗe an, waɗu annoora ton. Wa fi sam'i, ka nanɗe an, nuuran, waɗa ton annoora. Wa fi qalbi, ka ɓernde an, nuuran, waɗa annoora. Allahumma Allah, ishrah li sadri, yanñanan ɓernde an nden. Wa yassir li amri, newnanaa mi, hoynanaa mi fiyaake an on. Allahumma Allah, a'udhu bika, miɗo moolo ma, min waswasi sadri, sowonsingol ɓernde, ɓernde sowonsinnata. Wa shatatil amri, e sertugol, lancitagol piiji, lancitagol huunde nden, huunde nden saakitanoo mi. Wa sharri fitnatil qabri, e bone fitna qabru on, wa sharri ma yaliju fil layli, e bone ko naatirta jemma, wa sharri ma yaliju fin nahaari, e bone ko naatirta ɲalorma, wa sharri ma tahubbu bihi riyahu, e bone ko keneeli wifata, wa sharri bawa'iqi dahri, e bone halkaareeji aduna, bawa'iq ay muhlikat. Taban, tuugorde nden nde moƴƴaa, kono maanaa konngol ɗin fof no moƴƴi. Ko danndaama ɗii ɗoo, haray o daɗi. Wa rawa Tirmidhiyu anhu, Imaamu Tirmidhi no filli itte makko kanko Ali radiyallahu anhu. Qaala, o wi'i kanko Ali, aktharu du'aa'i nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yawma Arafa fil mawqif, ko ɓurnoo ɗuuɗude e du'aa Nelaaɗo on ɲande Arafa ka darande ɗon, o maakayno, Allahumma lakal hamdu, Allah, ko an jeyi yettoore nden, yettoore nden woodanii ma. Kalladhi naqulu, wa ko men woni e wiide ko, ko men woni e wiide ko, yettoore nden fof ko an jeyi. Wa khayran mimma naqul, e ko ɓuri moƴƴude ko men woni e wowlude ko kadi. Allahumma laka salati, Allah ko an jeyi julde an nden, wa nusuki e dewe an ɗen, wa mahyaaya e ngurndan an ɗan, wa mamati e mayde an nden, wa ilayka ma'abi, ka ma woni ruttorde an nden, wa laka, wa laka rabbi turaasi, ko an jeyɗo lan, ko an tigi jeyi turaasi. Turaas ko ko on tigi mari kon fow jawle muɗen. Turaas ko ko neɗɗo moƴƴinani hoore muɗum, defte ko on tigi wallifoto, ko cuuɗi ko darnata, e ɗuma fow ko on tigi faggiti kon. Allahumma inni a'udhu bika, Allah miɗo moolo ma, min adhabil qabri, immorde e lette qabru, wa waswasati as-sadri, e sowonsingol ɓernde, wa shatatil amri, e saakitagol fiyaake on. Allahumma inni a'udhu bika, Allah miɗo moolo ma, min sharri ma tahubbu bihi rihu, miɗo moolo ma ko keneeli wifata kon, keneeli ɗin ko wifata addora kon, ma ɗi wifirta non, fow miɗo mooli ma ya danda. Oɗo kadi Cheikh Albani o wi'i himo lo'i. Ka Da'if Sunan Tirmidhi, o maaki da'ifun ko lowɗo. Sanadu on ko da'if. Sabu no gasa ene filliiɓe goo no nder ton, on ɗon haray wona imma, wona o hoolaaɗo, ma o yejjitoowo, ma o jogi ella. Kono ma'ana konguɗi ɗin kan no selli. Alwuquufu sunnatu Ibrahim. Daragol Arafa ko sunna Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima o yahayno o daro Arafa. Fayda dewe hajju ɗen fow ko batteeji no Annabi Ibrahima waɗirnoo non. An Marba il Ansari, ittaama e oɗotel Marba, jaaɗo ta kamɓe Madina. Qaala, o wi'i, "Inni rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilaykum yaqul," oɗo Mirba, ma Marba, Nelaaɗo imminno mo, yo yahu ka yimɓe ɓen, o yeetooɓe o déclaration ɗo. O ari o inni yimɓe ɓen, "Hey, min ko mi nulaaɗo Nelaaɗo Alla on. Ani ko Nelaaɗo Alla on nelimmi haa e mon." Himo wi'a, yaqulu, kanko Nelaaɗo Alla no wi'a on, jentite moƴƴi. Ko mi missionnaire, missionnaire jo on. Ko mi imminaaɗo, imminaaɗo haa e men on. O immini lan haa e mon onon kadi.